NERF THIS! Benito! Ci abbiamo benito in scala! Ah no, poi ci sei te e ci sono queste cose Non fa una coincidenza, Gian No No Science will reveal the truth Non mi sentite Attacters incoming in 30 seconds No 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 Eccolo Eh ma perchè? Eh poi te lo dico adesso sono concentrato Che laghi come una merda No no Eh perchè? Che cosa te lo dico? Raghi come una merda Oh no Io ho la screen adesso! Oddio! Madonna E' botte da orbi Non indietro Marco No No Cazzo C'è fara Non D'ları Cazzo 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 D'arri un strudo no? un strudo no? mia will è reale in me oh dio oh dio no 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 or per vola minchie ho entrato nella casa mia will made real wow Che c***o? Porco di... Di questo... Ah... Ho preso anche fara, c***o Iscriviti al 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 c***o No, no Madonna perisca che non fa fa Un man per mission, resta a casa Ragazzi! Il mongolo di un e di... Pocai! un senso non tu non vai cazzo ho preso merce per esempio indietro ti spruzzo tutta per esempio indietro 20 secondi dove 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 coi avevo globo di genio oh fuck Ok, l'ho usato Merda, io merda No, porco dio Oh, non so più Quanto cazzo ci mette questo guano adesso 5, 4, 3, 2, 1, attacca con me Manto se ho il palo Che ha arrestato Benito, cazzo Da cazzo resti fuori dallo fogo Manto se ho avuto Strati fuori dallo Ma non so Mi a fai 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 Manto Minchia Mi c'è Dove cazzo andate? Che coglioni I've got you in my sights Target rich environment I've got you in my sights I've got you in my sights I've got you in my sights I've got you in my sights